Nanortallip kangiani umimmannik kisitsisoqareersorlu amerlanngitsunik piniartoqarsinnaassasoq Pinngortitaleriffimmiit inassutigineqartoq Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermi allatsip oqaatigaa. Amerlavallaanngitsunik pisaqarfigineqarsinnaalissasut. Inuugujoq, marsip aaqqarngani nalunaaqutaq arfineq-marlunngormat Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Nanortallip kangiani umimmannik kisitsisoqaqqammerpoq. Umimmaat nitteni 2014-imi nuunneqartut maanna 149-nik amerlassuseqalersimasut kisitseqqammernerup takutippaa. Killilimmillu piniarneqarsinnaalernissaanut piareersarnissaq tullinnguuppoq. Toorneerannguaqartarpoq. Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermi allatsi Steen Lund umimmaat kisinneqaqqammersut amerlassusaanik naammagisimaarinnippoq. Tassa taakku 149 naammaginarput. Nuna kisitsiffigineqartoq isorartummat qaqqaqimmallu kisitsinermi takunngitsuugaqartoqarsimasinnaanera mattunneqanngilaq. Maluginiarparput umimmak ataaseq aputsisoorfiup nalaani toqungasoq imaat tulukkat teriannissallu nerrissimagaat tassa. Aamma ilimagisinnaavarput immaqa arlaanni takunngitsuugaqarsimasinnaalluta. Umimmaat nittenit Ivittuut eqqaaniit Nanortallip kangianut 2014-imi nuunneqartut 150-inik amerlassuseqalersimappata killilimmik piniarneqarsinnaalissasut siunertaavoq. Amerlassusaat naamalersimasut kisitseqataasut naliliiffigaat. 150-inut inissikkaanni assigiinnarpaa. Umimmaat kisinneqarmata uumasoqatigiit ataatsimoortut qulit sinnillit marlunniit 37-nut amerlassusillit naammattoorneqartut Steen Lund nassuiaavoq. Kisitsisoqarnerani Pinngortitaleriffimmi ilisimatooq siuttoralugu kisitsisoqarpoq. Amerlanngitsunik piniartoqarsinnaassasoq Pinngortitaleriffimmiit inassuteqaatigineqartoq Steen Lund oqarpoq. Innersuussutigaat uumasut amerlavallaanngitsut, tassani amerlavallaanngitsunik pisaqarfigineqarsinnaalissasut. Tamatumalu piginnginnerani piareersagassat soorlu umimmaat angutivissat arnavissallu amerlassusaat qassinik ukioqarnersut qanoq nerisassaqartiginersut inissilluagassaammata qaqugu piniartoqarsinnaalerumaarnersoq maanna ullulerneqarsinnaanngikkallarpoq. Aamma immaqa ukiut tallimakkaarlugit qulikkaarlugilluunniit tamakkiisumik aamma kisitsisarnissaq tassa tamakkuupput piujuartitsinamik piniartitsinissamut tunngaviusussat. Kujataanili qaqugu umimmanertoqarsinnaalissanersoq Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortat uterfigeqqittussaassavaat. Soorunalimi tamakkua siunnersuutigineqassapput politikerinut taakkua aalajangisussaapput qanoq ingerlatsinissaq isikkoqassanersoq. Kujataani umimmanniartoqarsinnaalersinnagu piniarnissamut inatsisit kiisalu nakkutilliinermi suliassat aamma inissinneqaqqaassasut Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermi allatsi Steen Lund ilanngullugu nassuiaavoq. Nunatsinni isumaginninnermut siunnersortit akerliussutsimik takutitsinissarsuarmik piareersaateqarput. Illoqarfinnimi maannamut arfiniliusuni pingasunngorpat marsip 13-ianni akerliussutsimik takutitsinissamik pilersaaruteqarput. Isumaginninnermut siunnersortit peqatigiiffiat NIISip tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarpoq. NIISip aningaasarsiat sulinermilu atukkat pillugit pisortanik maanna isumaqatiginnialeruttorpoq. Isumaqatiginninniarnermilu killiffik akuersaarnagu akerliussutsimik takutitsiniarput. NIISip allannera naapertorlugu myndighedstillæggimik taaneqartartoq peerneqarluni rådighedstillægginik taarserneqassasoq isumaqatiginninniarnermi illuatungiusut piumasaraat. Taamaaliortoqassappat ilaasortat ilaat qaammammut 3500 koruuninik annaasaqassasut peqatigiiffiup allaaseraa. Pinerlineqarsimasut pinerlunnermilu ilisimannittut ikiorneqarnerunissaat Naalakkersuisut Folketingimilu ilaasortat tamarmik isumaqatigiissutigaat. Taamaammat pinerlunnermik eqqugaasunut nunatsinni siunnersuisarfeqalernissaa aalajangiuppaat. Aalajangerneq Folketingimi ilaasortaatitap Aaja Chemnitzip nuannaarutigaa. Ataatsimut isigalugu nakuuserneq annertusiartorpoq, taamaammallu pinerliisut kisiisa sinnerlugit suliat isiginiarneqassanngillat. Eqqugaasulli sinnerlugit aamma suliniutit qulakkeerneqartariaqarput, eqqugaasut pillugit suliniutit amerlanerusariaqarput, soorlu nakuusernermik eqqugaasut pillugit suliniutit, Aaja Chemnitz taama oqarpoq. Pinerlunnermik eqqugaasut qaqugu siunnersorneqarsinnaalissanersut qanorlu siunnersorneqartassanersut suli ilisimaneqanngilaq. Nuummi eqqagassaleriffik nutaaq ukiuni arlalinni piareersarneqareerluni illorsuartaa maskiinallu atortorissaarutissaai inissereersimalerput. Qaammatinilu aggersuni marlunni atortorissaarutinik misileraaneq ingerlanneqassaaq. Aatsaallu misileraasoqareerpat ikuallaavittaassarsuaq isaanip pigisaa eqqakkanik qisuttorneqarsinnaanngussaaq. Ikuallaavittaassaq KNR-imiit alakkarterparput. Det er primært elektrikere og isolatører, der går ved at lave anlægget færdigt derinde, ikke? Isaanip pisortaa eqqagassaleriffitaasamut alakkartereqatigaarput. Affald kommer ind deroppe, og så vipper det ned over risten, mens det brænder. Eqqagassaleriffissaq maskiinaqarferujussuusoq takutissorpaa. Når det når godt ned, så er det udbrændt. Eqqakkat nungullutik ikuallereerpata aamma kutsinnerutissapput. Taakkulu putuliatigut katersuimmut nakkartinneqassapput. Tassa eqqakkat taama ikuallanneqartassapput. Ikuallaavittaasami atortorpassuit pisortap tulluusimaarutigai. Så har alt det her, der er herovre, det er jo røgrensningsdelen. Så kan man se ind i forbrændingskammeret, og den riste, som vi snakker om. Una nutaaliaanerpaalluni pitsaanerpaavoq. Kikkut tamarmik piumavaat. En Mark 5-rist, som er den her, ikke? Sanaartornermi ikkussugassat kingulliit sukaterneqarput, atulinnginneranili piffissami tullermi misilerarluarneqaqqaassapput. Håndværkerne er ved at være færdige med. Sanasut sanaartugassatik naammassiliivippaat. Ikuallaaviup ulloqeqqortumik sanaartorneqarsimanerannik qulakkeerisussat aamma tikereerput. Ikuallaavik misilerarlugu aallartilerput, naatsorsuutigaarpullu qaammatini tulliuttuni misileraasoqassasoq. Naammassippata iluarsisariallit iluarsineqareerpata atorsinnaalersissavarput. Piariivinnissatta tungaanut qaammatip missaani inaarsaanissamut atussallugu naatsorsuutigaarput. Taamaalioreerutta tamakkiisumik atorsinnaalissaaq. Ikuallaavik atorlualeruni eqqakkat akunnermut 2,5 tonsit ikuallanneqarsinnaanngussapput, ukiumut 20.000 tonsit. Sisimiuni assinganik eqqagassaleriffeqalerneratigut nunatsinni eqqakkat tamakkerlugit isumagineqarsinnaanngussapput. Når nu er Nuuk er oppe at køre, og for den sags skyld efterfølgende Sisimiut, så begynder byer. Nuummi ikuallaavik piareerpat, kingornalu aamma Sisimiuniittussaq, illoqarfiit nunaqarfiillu eqqagassaataat maanna sumiiffippassuarni katersuinnarneqartartut ikuallaavissuaqarfiusunut nassiunneqartalernerisigut takussaajunnaassasoq ilimagilluinnarparput. Ikuallaavittaasaq massakkut atuuttumut naleqqiullugu putsumik minguiaallaqqinnerussaaq. Taamatullu avatangiisinut mingutsitsinnginnerussalluni. Alt det her, der er herovre, det er jo røgrensningsdelen. Ikkut takusinnaasatit tassa putsumik minguiaaviit. Aamma taakkuupput ikuallaavimik sanaartornermi aningaasartuuteqarfiunerpaat. Slaggerne ude her lægger sig på gulvet her. Nuummi ikuallaavik ungasianiit kiassarnermik illoqarfiup ilarujussuanut pilersuinermut atorneqassaaq. Ikuallaavittaasamut alakkartereerluta pisortap Frank Rasmussenip ikuallaaviup inernera tulluusimaarutigaa. Det har været en lang proces, og Pilersaarusiorneraniit piviusunngornissaanut aqqut takivoq. Aqqutaani aporfeqarpassuaqarsimavoq. Maannali inernissaa takuneqarsinnaanngummat tulluusimaaqaanga. Allaami attortissutigaara. Sisimiuni ikuallaavissaq 2025 atulerpat sineriammiit eqqagassat isumagisassavai. Nuummilu ikuallaavik Nuummi eqqakkanik ikuallaasassalluni. Nuummi eqqagassaleriffik aasap ingerlanerani atorneqalernissaa naatsorsuutaavoq. Arctic Winter Games 2024 Alaskami nunap ilaani Matsumi ippassaq ammaanersiorneqarneraniit assinik maanna takusaqalaassaagut. Arctic Winter Games sapaatiummat unnukkut ammaanersiorneqarpoq. Kalaallit Nunaanniit timersortartut 48 peqataapput. Nunatsinniillu unammiat timersuutit uku peqataaffigissavaat: Inuit pinnguaataat, suloqarneq, ujakkaarneq, eqqillit pinnguaataat aamma snowboard. Nunatta kulturikkut takutitassaanut inuusuttut arfinillit aamma peqataapput. Arctic Winter Gamesimi Alaska, Alberta North, Northwest Territories, Nunavik Quebec, Nunavut, Sápmi Yukonilu aamma peqataatitaqarput. Arctic Winter Games 2024 marsip qulinganiit 16-iat ilanngullugu ingerlanneqassaaq. Schweizimi qaqqani Alpini ujakkaarlutik sisorartartut inuit arfinillit maqaasineqartutut sapaatip akunnerata naanerani nalunaarutigineqareersullu ujaasisoqarnerani inuit tallimat toqungasut nannineqarput. Maqaasineqartut arfinilissaat suli ujaarineqartoq politiit ullaaq nalunaarutigaat. Ujaasinerli aputitsisoornissaanut aarlerinaateqarnerisa silarlunneratalu kigaallassimatikkallarpaat. Inuit tallimat toqungasut nassaarineqartut suna toqqutigisimaneraat erseqqissumik allaaserineqanngilaq. The Oscar goes to Da'Vine. Filmilerituut ariutsinngilluinnarsimagunagaanik takusaqalaassaagut. Unami nersornaat inuppaalussuarnut unnuaq tunniunneqarpoq. Nersornaat tassaavoq filmit silarsuaani suliaqarsimasunut tunniunneqartartoq. Tassa Oscarinnatsitsineq. Nersornaaserneqartut tamakkinngikkaluarlugit kikkut Oscarinnassimanersut takusaqarfigilaariartigu. I see Oppenheimer. Yes. Yes, Emma Thomas, Charles Roman. Oppenheimer filmiliat pitsaanerpaatut Oscarinnatsinneqarpoq, filmimilu tassani inuttaasoq Cillian Murphy angutini filmiliaritilluarnerpaatut Oscarinnatsinneqarluni. The wildest, most exhilarating, most creatively satisfying journey you've taken me on over the last 20 years. I owe you more. And I am so deeply honored to share this with every cast member, with every Arnani filmiliaritillaqqinnerpaatut toqqarneqarpoq Emma Stone inuttaaffittut toqqagaaffigisaa tassaalluni Poor Things. Oppenheimer arfineq-marlunnik Oscarinnannermigut unnuaq nersornaasiinermi amerlanerpaanik Oscarinnappoq. Filmini pitsaanerpaatut angutinilu pingaarnerulluni inuttaasup nersorneqarnerata saniatigut ilitsersuisua Christopher Nolan ilitsersuilluarnerpaatut filmilu killorluagaanerpaatut aamma ilaatigut Oscarinnatsinneqarpoq. Unnuaq Oscarinnatsitsineq Oscarinnatsitsinerit 96-issaraat. Godzilla. Yeah. Minus one. Yeah. Filmit silarsuaniit qimussernerup silarsuanut saassaagut, tassa ulluiluinnanngorput nunatsinni qimminik qimuttunik qimmeqarfiit sukkanniunnissaannut. Peqataasussallu ilaat Ilulissanut tikissimalereerput. Qimussit 36 Avanersuarmiit, Avannaaniit, nunatta kangianiillu aggerfillit ilaat Ilulissanut tikissimalerput. Ullaap tungaanili timmisartumik tikikkiartornermi assilissanik takuneqarsinnaavoq Qeqertarsuup Tunuata sikua peqqutaalluni peqataasussanut Anguniuffik Saqqaq aamma Qeqertameersut assartornerinut eqqueqqavoq. Taamaakkaluartoq unammiat sinneri tamarmik tikissimalereertut qimussertartut peqatigiiffiata KNQK-p KNR-imut ilisimatitsissutigaa. Suleqaterpullu Andreas Poulsen maanna Ilulissaniittoq toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Aluu, Andreasi. Andreasi, kulturikkut illorsuarmi Sermermiuniipputit, maanna nutaarsiassat kingulliimmiit suuppat? Tassa aatsaannguaq oqaatigisatsitut peqataasussat tamakkeriartuaarlutik maanga Ilulissanut tikissimalerput, Ittoqqortoormiineersut ullumi tikipput, massakkullu sermersuaq qulaappaat Kulusummeersut maanga Ilulissiarlutik tikingajalivipput, nalunaaqutaq akunnerata affaa qaangiuppat. Taamaallaat kiserngorutissapput soorlu uani ilanngutassiami oqaatigereerikkagut Anguniuffik, Saqqaq aamma Qeqertameersut, Saqqarmiut tassa Qeqertarsuup Tunuata tasikkua peqqutaalluni suli maanga angutinngillat, kisianni angallassisussaat ulluunnuarlu piareersimapput aqqutissaata ammariataarnerani maanga Ilulissiaannissaanut. Tassa tamakkingajalivipput peqataasussat. Anders, unnummullu qimussimik sukkanniukkianut pissanganarluinnartoq pisussaavoq, tassa aallarfissanik makitsineq. Tamanna qanoq aammalu qaqugu pissava? Tassa tassuugunnguaq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut maani isersimaffigisatsinni inersuarmi kulturikkut illorsuarmi sermermiut inersuani makitsineq pissaaq, tikissimalersimasullu maaniissapput, tassa taamaallaat Kulusummiut kingusinnerulaartukkut makitassatik makissavaat, kisianni Saqqaminngaanneersut isiginnaarutikkut peqataasussaallutik. Maani inersuarmi najuutissapput maanga Ilulissanut tikissimasut sukkanniukkiat. Atertillu taaneqaleriarput uunga tununniittumut scenemukassapput, tassanilu normussaminnik makitsissallutik. Tassa taanna pissanganarluinnartuuvoq aamma. Tassami arfininngorpat pikani Narsarsuarmi aallalerunik aallarfissaa inissiffissaa sumiinnersoq taamaalilluni nassaarineqartussaammat. Pissanganarpalussusia, unnummit taava tasinnera taava qanoq aaqqissorneqassava? Tassa makitsineq maani pereeriarpat kinguninngua sukkanniukkiat ikiortaanullu malittarisassat saqqummiunneqassapput, taavalu sukkanniuffissap maani aqqutissaata nassuiarneqarnera maani sukkanniukkianut ikiortaanullu sammineqassapput. Kisianni ullut tulliuttut assigiinngitsutigut kulturikkut naapisimaarnerit sisamanngorpat arfininngorpallu tungaanut pisussat maani Ilulissani pissapput, ilaatigut maani inersuarmi sermermiuni, ilaallu qularnanngitsumik nutaarsiassaqartitsivimmi qanimut malinnaaffigiumaarpagut. Andreas Poulsen, qujanaq paasissutissiigavit. Tassa arfininngorpat marsip 16-ani qimussimik ingerlanniunnersaarsuaqassaaq KNR TV-kkullu toqqaannartumik aallakaatinneqassalluni. Avannaatalu Qimussersuaraa sisamanngorpat marsip 14-ianni ingerlanneqassalluni. Tamakkuuppullu ullumikkut Qanoruukkut takutikkumasagut, tassuulu Josefinep silamut ilimasaarumik saqqummivigissavatigut. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.